Saame 34 veesi 8. Mou mamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai, nunuʻi au ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Lele. ʻIsileli mo fonua foki ko ē. Te moʻunga. Ka tino muimui mai ki he fakamuʻa e tuʻa taʻe ko lotu mo e kāingalotu. ʻI he fai ʻa e sita ʻo e māhanga. Ke kau fakataha mo e kau Kalisitiane ko e ko ē. ʻI he manatu pē ki he misionele ʻi he lotu mo e fakafetaʻi. Mo e kole atu, ʻe moʻua mai, mai ko ha moʻua. ʻI ko ka moʻua ka moʻua lotu, mai te moʻua ka pā mo e tai. Mālō. Mālō. Tau kole mai, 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 te kau. Ka he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa ʻoku fai ʻi he taʻataʻa, ʻo omi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Kae ʻoua naʻa fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou, toki liliu ʻa e tau ʻo maʻu hono tatau. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 8, ʻi he kamata lau pē mei he 33 ʻo tuku ki he 39. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 8 e vahe, lau pē mei he 33 ʻo tuku ki he 39. Ko hai te ne talatalaaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā ʻa ia ʻoku ne fakatonuhia kinautolu? Ko hai ʻa e fakahalaia? ʻA Kalaisi koā ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, ʻa ia ʻoku maʻa ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne ʻi he nima ʻo e ʻIkai, ka ʻi he lau meʻa kotoa pē, ʻoku tau ikuna kotoa pē ʻiate ia, naʻa ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau toe hiva 549 ʻo e himi, 549. Ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku koli ē, ko ʻeku toʻa. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Lau ke ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai hala he faingofua. Ka ʻi ha ofi mai ko e ofi ki ha afi, kehe ke u lave ai kiate koe. Hala ʻe taha ē ke tuku atu, ʻa hoku ʻAisake ko e feikau. ʻEiki, tokoni mai ki hoku ʻatamai, ke u fai ʻo ofi ai kiate koe. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea mo hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, ke u ofi pē kiate koe. Talaheʻata, ko e potu māʻolunga nāunau. ʻOku kau ki ai mo e laʻā mo e fetuʻu, kae ʻumaʻā e māhina. ʻOku tala ʻe he ngaahi loloto ʻi he tāfeʻaki hoʻo kelesi mo fā. ʻOku kau ki ai e meʻa moʻui ʻi ʻōseni, kae ʻumaʻā e funga ʻo e fonua. ʻOku tala ʻe he ngaahi mātuʻa, ʻio, ʻoku tala ʻe he kau talavou mo e kau finemui. ʻOku kau ai mo e fānau iiki. ʻA e nāunau mo e kolōlia. ʻA e māʻoniʻoni mo e haohaoa ʻo e ʻAfiona. Hiki homau leʻo, fakamālō ʻoku fakataulama ʻoku fai mo mautolu. Mau ʻosi ai e uike hā mo e tau ko ē. Kae ʻumaʻā e lokalei. Kae ʻumaʻā e tākā fakaʻamu ʻoku ke fai ʻi he loto fale ʻo Fāfānua. Ke ui ai e tamasiʻi ni ʻi homau lotolotonga. ʻO meʻa ai e Taʻahine Pilinisesi. Ko e fakafofonga ʻo e fonua. ʻA e fale ʻo Tupou. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Ke mai ʻiate kimautolu ko Liulau. Ke hoko mai ke mau kau fakataha ʻo fakataha ki he fatongia ko ē. ʻA e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ʻi he loto fale ʻo e ʻEiki. ʻOku tau ai e tamasiʻi ko Kisione Lelea Fāfānua. ʻA ia ʻoku mau ʻofa mo pīkitai ho tamaioʻeiki ni. Ke tau mai ke mau lava ke tau. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, toka mai ʻo ʻaloʻofa, nonga, mamaʻo mo tatae ʻa e taimi kotoa pē, ʻi he fakamalumalu mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Fale ʻo Fakafanua, kaungā houʻeiki ʻo e fonua, pea mo e kakai kotoa pē ʻi he efiafi ni, pea fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakatulou atu Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka. ʻE tuku ke fakakakato e fakamālō. Kula he lotu. Maʻa Pili mo Kapua. Fakafiefia ʻaupito e efiafi ko eni. Ngaahi ʻaho ko ē ʻikai ke loko ʻuha lahi taimi pehē ni. Mou haʻu he efiafi ni, pea ʻuha ʻatā pea maʻofa. Fiefia natula. He kāinga lotu ʻo Pōlotu. Hangē ko hoʻo talanoa, naʻe fai ui tokoni atu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha loto ʻoua. Naʻa mou hala kimoutolu hoʻomou kiʻi ʻumu pea mo e sika ki he ngaahi ʻotu motu, tō atu e sika ʻi Malinoa. ʻAlu atu e sika he mamaʻo, pea tō mai ʻo ofi mai. ʻAho, fakamālō atu Pili mo Kapu. Fakafiefia. Fiefia lahi Taʻahine Pilinisesi ke ne meʻa, ʻoku ʻi ai e kāinga lotu ʻo Pōlotu. Pea mo ʻenau fuʻu kau hiva. Nau hiva he tuʻunga fasi ʻoku tau maheni ki ai. Kae hiva ia he efiafi ni ʻo kehe. Tuʻunga fasi foʻou. Tuʻunga fasi ko ē ʻoku faʻahi ʻe fā, ʻoku ongo ia ʻoku ono he efiafi ni. Mou maheni pē mo Kisione. Pea moʻoni hoʻo talanoa. Tangata Kisione, fofonga ʻofa. Pea naʻe lahi ʻene ʻofa. Pea ko hono manako ke vahevahe ʻene ʻofa ki ha kakai. Naʻe vahe atu ki Vahehaʻa. Pea aʻu atu ʻene ʻofa ki Vaheloto. Aʻu atu ʻene ʻofa ki Vahehivi. Ko e ʻofa ai pē. Pea ʻoku manatua ia ʻe he kāinga kotoa heʻene fai fatongia. Taimi ʻoku meʻa ai e ʻEiki Nōpele ki ha feituʻu, ʻoku ʻi heni pē ʻa Kisione ke fakakakato e fatongia e fonua pea mo e kāinga. Fakamālō atu Pili mo Kaukua. Failotu lelei, māfana, fakafiefia e efiafi ni. Toe pē ʻetau ʻaho ʻe taha ʻapongipongi. Fakakakato leva ʻa e telio he ʻaho Tokonaki he taimi 3 efiafi. Ko ia e fakamālō ʻoku fai atu kiate kimoutolu kāinga lotu, mou ō mai pē ki he ngaahi failotu, kau fakataha mo e ngaahi failotu ʻoku fai, koeʻuhi ke fakamahino ʻoku ʻikai toe ʻi ai hamou lotu. Fakafiefia e efiafi ni, fanongo pē hoʻomou ʻeke lotu, ʻikai toe fahake. Pea ʻoku ou tui kamata lelei taʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, Faifekau, fakafofonga atu e ʻofa pea mei he Taʻahine Pilinisesi, ʻumaʻā Pilinisesi ʻofeina he Langi Fakafanua. Fakafanua, pea mo honau fale. ʻOku ʻi heni pē ʻa Nikolasi, pehē kia Leti Tuʻihaʻa, Leti Vaea, ʻumaʻā Pōlotu, Maʻata, ke fakakakato hotau fatongia. Mālō hoʻomou ʻofa. Leveleva e falanga ʻa tau atu. Pili mo Kaukua, ko e tafaʻaki fakahihifo ke tēniti ai. Talitali mei ai e setuata. Pea mo Filimoehau, mo afe atu ai kau fefine. ʻI ai e ʻofa ʻoku ʻi ai, toʻotoʻo atu. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. Kole atu ki he kau hiva ko ē ʻe toʻutupu. Mafakani, ʻai mai haʻatau hiva. Pea ʻatā atu leva e kāingalotu ʻo Taʻehāloto. Kae hoko mai ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Mālō. Fakamolemole mai ki he faifekau. Meʻa mai ki he faifekau. ʻa ia ʻoku mou ai, ʻa e kakai tokolahi ʻoku nofo. Meʻa ʻoku ʻaonga ki he tangata ʻi lalo. ʻikai ke kinautolu, ʻikai teʻeki ke langilangi ʻa e ʻOtua. Mau kei fai pē ʻa e lotu, mo e finangalo ia ʻa e houʻeiki ʻo e kolo. ʻE kati pē tanumaki ʻaki ʻa e fonua, ʻa e lotu maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mau fakatātā mai ki homau tokotaha ko ē, kuo ke foaki, ka ke fai tuʻutuʻuni, hono kākā mo hono pāpā. ʻOku ke sio ʻa e Mātuʻu pē. Ka u kole ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē. Pea fakakakato atu e fatongia ko eni. Mālō ke fai pē fakalāngilangi. Ke taʻahine fakalāngilangi ʻo Kisione Pō. ʻOmai houʻeiki ʻoku nau meʻa mai. Mafuta lotu. Fakafetaʻi. ʻA e lotu lelei. Mo mou opi mo ia he pō ni. Fai ʻaki e fāmili ʻa e taʻahine pilinisesi. ʻOmai e fale fakafonua. Pea mo e kāinga. Manatua pē ʻa e Fakaola mei langi. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia ʻi he loto tō, neongo ʻa e tanunu e ngaahi fatongia e uike ko eni. ʻA e mou lava lolo e ngaahi fatongia. Ka mou afe mai ke fai ʻetau lotu. Fakafetaʻi. Koeʻuhi pē ko e hingoa ko eni ʻoku ʻilo ʻe he kāinga kotoa. Kisione, lele ʻa fafine fakafonua. Pulupulu naʻe tō Tīmote Fakapō. Naʻa ne tukuange mai ʻa e fonua. Ka ne pipiki ki he lotu. Naʻe taukaveʻi e kau faʻahau. ʻA ia ia ʻoku kei fai hano pukepuke. Mālō atu ki he faifekau e vāhenga. ʻOmai e faifekau hisitōlia. Siʻi houʻeiki faifekau. Kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki. Kau talavou mo e kau finemui. ʻA e fungavaka, Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Mo e vāhenga mafana. Mālō e fakahikihiki ʻOtua. Mālō e fakalāngilangi ʻo e pō ko eni. Koloaʻia ʻa e taʻahine ʻi he lotu pea mo e hiva ʻoku fai ʻe he kāingalotu. Pea ko ia ʻoku houngaʻia ʻaupito ʻa e fatongia kuo mou fakahoko he pō ko eni. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi. Fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Nōpele Fakafanua. ʻE pehē kia Nikolasi Leiti Vaea, Leiti Tuʻihangata, Mā Polo, pea mo Maʻata, mo e kotoa ʻo e fale ʻo Fakafanua. ʻA e fakamālō fai atu ko eni. Talamonū atu pē ki he toenga e fatongia ʻo e uike Haʻa mo Tonga. Toe pē hotau ʻaho ʻe taha. Pea fakakakato e fakahekeheka ʻo Kisione ʻi fakatau mai taimi 3 efiafi ʻo e ʻaho Tokonaki. ʻOfa atu ʻaupito faifekau vāhenga. ʻOmai kāingalotu. Mafuta lotu. Ko e setuata pea mo Filimoehala naʻe mui pē he tēniti ʻo e fakahihifo. ʻOku ʻi ai e meʻatokoni mo teuteu. ʻOatu mo e kau fefine. Teuteu ʻaki ʻetau lotu hengihengī ʻau. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. Mālō. e lotu. Kuo lava ʻetau fatongia he pō ni. Ka mou kātaki pē muʻa kiʻi taimi ia. ʻAi ke meʻa atu e taʻahine. Pea tau toki tuku atu he tau heni pē tautolu. ʻAlu kau fāngota, ʻalu e ō ki ʻuta. Mālō. mai, hū mai.